En el corazón árido del Ceará, donde el sol quema la tierra y el polvo danza con el viento, la vida de Ramón se tejía con la rutina de la supervivencia. Sus días transcurrían entre el cuidado de su pequeña parcela y la lucha constante contra una naturaleza implacable. El sertão, vasto e indomable, era su hogar, un lugar de silencios profundos, rotos solo por el canto de los pájaros o el murmullo del viento. Bajo esa aparente quietud, sin embargo, un eco antiguo resonaba, una memoria ancestral que hablaba de criaturas de la noche, de mitos que se negaban a morir. Para Ramón, un hombre de pocas palabras y mucha acción, estas historias eran meros cuentos. Poco sabía él que el velo entre lo real y lo fantástico estaba a punto de deshilacharse, y los susurros del sertão pronto se convertirían en gritos. Entre esas leyendas que poblaban el imaginario local, ninguna era tan vívida y aterradora como la de la mula sin cabeza. Se decía que era el espíritu de una mujer pecadora, condenada a vagar por las noches de jueves a viernes, transformándose en una bestia equina sin cabeza, con fuego brotando de su cuello. Su galope resonaba en la oscuridad, un sonido hueco y desesperado, y su aparición traía consigo un olor a azufre y la promesa de desgracia. Ramón, como muchos en su generación, había crecido escuchando estos relatos, pero los había relegado al baúl de las supersticiones. Para él, la mula sin cabeza era simplemente una metáfora de los peligros de la noche, una advertencia, nada más. Sin embargo, en las últimas semanas, una inquietud sutil había comenzado a infiltrarse en la calma de su existencia. Los perros de la vecindad, normalmente ruidosos y alertas, se mostraban inusualmente silenciosos o, peor aún, aullaban sin motivo aparente en medio de la noche, sus gemidos llenos de un terror inexplicable. Los caballos, que antes pastaban plácidamente, ahora se agitaban en sus corrales, sus ojos desorbitados y sus crines erizadas, como si percibieran una presencia invisible en la oscuridad. Ramón inicialmente lo atribuyó a la sequía o a algún animal salvaje merodeando, pero la persistencia de estos fenómenos y la tensión palpable al caer el sol empezaron a erosionar su escepticismo, sembrando una semilla de duda y aprehensión. Los incidentes se volvieron más específicos, más personales. Una mañana, encontró las cercas de su ganado inexplicablemente derribadas, sin rastro de huellas humanas o animales que justificaran el daño. Otra noche, un olor acre y metálico, como a ceniza y algo quemado, invadió su humilde morada, a pesar de no haber fuego cercano. Lo más perturbador fue un sonido que comenzó a escuchar a la distancia, un galope rítmico que surgía de la profundidad del mato, diferente al de cualquier animal que conociera. No era el trote familiar de un caballo, sino un estampido pesado, seco, que parecía no tocar el suelo, acompañado a veces por un silbido agudo que helaba la sangre. Estos eventos desafiaban toda lógica conocida. La atmósfera en el sertão se había vuelto opresiva. El aislamiento, antes una fuente de paz, ahora se sentía como una jaula. Los sonidos de la noche, antes familiares, se transformaron en una sinfonía de lo ominoso, cada crujido, cada susurro del viento, una posible señal. Ramón, un hombre que se enorgullecía de su pragmatismo, se encontraba cada vez más atrapado en una red de miedo y superstición. La incredulidad se había desvanecido, reemplazada por una certeza fría y paralizante. Algo estaba acechando en la oscuridad, algo que no era de este mundo, algo que se acercaba. Los susurros ominosos del sertão ya no eran cuentos, eran una advertencia. Y la noche siguiente, la luna llena prometía un encuentro que cambiaría su vida para siempre.
La noche había caído pesada sobre el sertón cearense, un manto de oscuridad apenas roto por la pálida luz de una luna menguante tras las copas espinosas de la caatinga. Ramón, con el cansancio acumulado de un día de labor bajo el sol implacable, decidió tomar el atajo. Una senda poco transitada, casi olvidada, que serpenteaba entre la vegetación seca y retorcida, prometiendo ahorrarle unos valiosos minutos. Pero esa noche, el atajo se sentía diferente, cargado de una premonición. Un silencio inusual envolvía el aire, no la paz habitual de la naturaleza dormida, sino un presagio inquietante. Los grillos, que normalmente orquestaban la sinfonía nocturna, guardaban un mutismo absoluto. A cada paso, el corazón de Ramón latía con una cadencia irregular, un tambor sordo en su pecho. Los susurros del viento entre las hojas secas sonaban a advertencias veladas, y las sombras danzaban con formas que parecían cobrar vida en su visión. Un escalofrío recorrió su espalda, ajeno al calor sofocante del trópico. Fue entonces cuando lo sintió. Un olor acre, denso, a azufre quemado, que se aferró a sus fosas nasales, ahogando el aroma terroso y familiar del sertán. Sus ojos se abrieron de par en par, buscando desesperadamente el origen de aquella pestilencia antinatural que le arañaba la garganta. Y luego el sonido, al principio un eco lejano, como el galope de un caballo desbocado, pero no era el trote familiar de los animales de la hacienda. Era un golpeteo metálico, pesado, rítmico, que resonaba con una fuerza sobrenatural, acercándose a una velocidad alarmante. Ramón se detuvo en seco, el vello de su nuca erizado, su mente luchando por racionalizar lo que sus sentidos le gritaban. El ceticismo que siempre había profesado hacia las viejas historias de su abuela se desvaneció como humo ante la innegable realidad que se cernía sobre él, una verdad ancestral que emergía de la noche, de la oscuridad más profunda, donde los árboles se retorcían como figuras fantasmales. Emergió. No era una ilusión, no era un truco de la mente agotada por el miedo. Era ella. La mula sin cabeza. Su cuerpo, un torbellino de llamas anaranjadas y rojas, ardía sin consumir la carne ni el pelo. Donde debería estar su cabeza, solo había un cuello carbonizado que escupía fuego y humo, una antorcha viviente de terror puro. Sus ojos, si los hubiera tenido, habrían sido innecesarios. La mera visión de su silueta ígnea era suficiente para congelar la sangre en las venas de cualquier mortal. El relincho que brotó de su garganta sin cabeza no era el grito de un animal, sino un lamento infernal, un rugido de fuego y desesperación que perforó la noche, haciendo vibrar el aire y la tierra. Los cascos, herraduras incandescentes, golpeaban el suelo con una furia que hacía temblar la tierra bajo los pies de Ramón. Cada impacto, una nota de muerte. El calor que irradiaba la criatura era insoportable, una ráfaga que quemaba su piel incluso a distancia, prometiendo una agonía abrasadora. El pánico se apoderó de Ramón, un terror visceral que lo paralizó por un instante, dejándolo sin aliento, antes de que su instinto de supervivencia tomara el control. Corrió como nunca antes en su vida, sus pulmones ardiendo, sus piernas moviéndose con una velocidad que no sabía poseer, cada músculo gritando. Los espinos de la caatinga arañaban su piel, rasgando su ropa, pero no sentía el dolor. Solo la necesidad desesperada de escapar de esa abominación flamígera. La mula lo persiguió. Cada galope era un estruendo que resonaba en sus oídos. Cada bocanada de aire caliente que sentía en su nuca era la promesa de una muerte ardiente. Las llamas danzaban a su alrededor, iluminando fugazmente el sendero de su huida, transformando el mundo en un infierno personal. Ramón tropezó,
Cayó, se levantó de inmediato, sus manos y rodillas raspadas, la sangre mezclándose con el sudor y el polvo. Miró hacia atrás por un segundo y la imagen de la criatura sin cabeza, envuelta en fuego, acercándose implacablemente, se grabó en su mente como una pesadilla eterna, la encarnación de todo lo que temía. El aliento le faltaba, el corazón le golpeaba el pecho con la fuerza de un tambor desbocado, amenazando con estallar. La leyenda, el cuento de viejas que siempre había despreciado, ahora era una realidad tangible, una pesadilla que lo perseguía con una ferocidad incomprensible. La mula sin cabeza no era solo un mito, era la encarnación del miedo, la prueba de que en el sertón lo imposible podía cobrar vida, y esa noche había venido por él. Ramón sabía que no era una carrera contra un animal, sino contra lo sobrenatural, contra una fuerza que desafiaba toda lógica y que no se detendría hasta consumirlo. Su vida pendía de un hilo, de cada paso desesperado, mientras el infierno corría a sus espaldas. El aliento de Ramón se desgarraba en su garganta, cada músculo ardía mientras corría ciegamente, el eco de los cascos llameantes a sus espaldas resonando como un tambor infernal en su mente. Tropezó, cayó, se levantó con una fuerza que no sabía poseer, impulsado por el terror más puro. De repente, tan abruptamente como había comenzado, la persecución cesó. El hedor a azufre, que hasta entonces lo había asfixiado, empezó a disiparse lentamente, y el ulular fantasmagórico de los relinchos se desvaneció en la vasta e indiferente oscuridad del sertón. Ramón continuó corriendo unos metros más, impulsado por la inercia del pánico, hasta que sus piernas cedieron y se desplomó, jadeante, tembloroso, con el corazón martilleando contra sus costillas como un pájaro enjaulado intentando escapar. Había sobrevivido. La incredulidad se mezcló con el alivio más abrumador, pero la imagen de la criatura sin cabeza, envuelta en fuego, quedaría grabada en su alma para siempre. Cuando finalmente logró arrastrarse de regreso a la civilización, el sol ya comenzaba a asomarse, pintando el cielo con tonos de un amanecer que él nunca esperó ver. Llevaba consigo las marcas físicas de su encuentro, rasguños profundos en los brazos y piernas, quemaduras superficiales donde el calor de la mula había estado demasiado cerca y una palidez cadavérica que reflejaba el horror vivido. Pero eran las cicatrices invisibles las que más dolían. El sueño, cuando llegaba, era un campo de batalla de pesadillas ardientes y relinchos espectrales. La tranquilidad de la noche se había transformado en una amenaza, cada sombra un posible retorno de la pesadilla, cada sonido un eco de los cascos que lo perseguían. La realidad se había distorsionado. El mundo familiar de antes de esa noche ya no existía para él. Intentó, en su desesperación, compartir su historia. Habló con su familia, con los vecinos más ancianos, incluso con el delegado de policía del pueblo. Sus palabras, sin embargo, se encontraban con miradas de incredulidad, compasión teñida de escepticismo o una abierta burla. «Fue la cachaza, Ramón», decían algunos. «Un mal sueño, hijo, el sol te pegó fuerte», insistían otros. Nadie creyó la verdad de su relato. La mula sin cabeza era una leyenda, un cuento para asustar niños, no una entidad que pudiera manifestarse en la carne, en el fuego. Ramón se sintió solo, más aislado que nunca, cargando el peso de una verdad que nadie quería aceptar, una verdad que lo carcomía desde dentro, dejándolo como un extranjero en su propio mundo. Pero esta soledad y el rechazo no lo detuvieron. De hecho, lo impulsaron. Ramón desarrolló una nueva y sombría misión: advertir. Sabía lo que había visto, y aunque no pudieran creerle, sintió la imperiosa necesidad de alertar a los demás sobre los peligros que acechaban más allá de la comprensión humana, en los rincones olvidados del sertón. Su escepticismo se había desmoronado,
reemplazado por una convicción inquebrantable de que el folclore no era mera ficción, sino un velo delgado que separaba nuestro mundo de otro, más antiguo y aterrador. Ramón ya no era el mismo hombre. La experiencia lo había transformado en un guardián reacio de una verdad inquietante, un testigo de lo imposible, un heraldo de los misterios que se esconden en la oscuridad. Así, Ramón vive ahora, un sobreviviente marcado por la cicatriz del folclore. Sus ojos, antes llenos de la calma del sertanejo, ahora portan una profundidad, una sombra de algo primordial y aterrador. Entiende que el mundo es mucho más vasto y extraño de lo que la razón permite concebir, que las leyendas son susurros de verdades olvidadas y que hay fuerzas antiquísimas que deambulan por la tierra, indiferentes a la incredulidad humana. Su historia es un recordatorio constante de que en los rincones más salvajes y apartados del mundo, el velo entre lo real y lo sobrenatural puede ser tan fino como el lamento del viento en la noche, y que a veces las leyendas no son solo historias, sino advertencias ominosas esperando ser escuchadas.